lagi asik ngejahit, tiba-tiba ada yang lahiran. Jadi hari ini aku dapat jahitan ganti resleting celana lepis. Sebelum ke proses jahitannya, tadi aku udah beli resletingnya dulu ya guys. Sebenarnya nih celana udah lumayan lama di rumahku, tapi aku baru sempat jahitnya sekarang karena aku lagi sibuk ke sawah. Kebetulan hari ini aku nggak ke sawah, jadi aku sempatin untuk ngejahit. Nah ini pertama aku mau buka dulu resleting yang lama yang udah rusak, terus aku ganti ke resleting yang baru. Mau aku jarum-jarum dulu sebelum ngejahit, terus jahit deh. Tapi ini mesinnya kenapa nggak nyala ya guys? Oh alah, ternyata lampunya mati say. Kok aku baru sadar ya, padahal dari tadi tuh aku ngeluh-ngeluh nggak bisa main sosmed gara-gara lampu mati. Kupikir cuma main sosmed aja yang nggak bisa ya kan, karena lampu mati. Aku lupa kalau mesin jahit aku tuh pakai dinamu. Nah ini aku lanjut jahitnya malam karena listriknya matinya lumayan lama ya guys. Dan kalian tahu ini aku ngejahitnya tengah malam. Tadinya aku mau ngelanjutinnya besok, tapi karena aku nggak bisa tidur, jadi aku mutusin untuk ngelanjutin jahitanku. Takutnya pagi besok udah dijemput ya kan sama yang punya. Terus pas aku lagi asik ngejahit, tiba-tiba aku dengar suara aneh guys. Dan itu dekat banget sama tempat aku ngejahit. Tapi nggak ada wujudnya, cuma suaranya doang. Aku cari-carilah sumber suaranya ya kan. Ternyata ada yang lahiran di tempat kain percaku guys. Di bawah meja samping tempat aku ngejahit. Gemesnya. Anaknya 4 ekor guys. Beda-beda warna pula. Kudu hajatan nih. Tunggu undangannya ya guys. Bye.